Croeso i gyflwyniad ar raddau y bennir gan ganolfan. Bas y cyflwyniad yma yw i sicrhau bod y gwybodaeth perthnasol gyda chi ar sut byddwn ni fel ysgol yn dyfarnu graddau. Byddwn ni am sicrhau bod gennych chi hyder yn y broses byddwn ni yn ei defnyddio. Ni am nodi'r mathau o dystiolaeth byddwn ni'n defnyddio wrth bennu gradd disgyblion. Rwy'n awyddus i amlinellu'r broses o ran gwirio ansawdd bydd yn digwydd o fewn yr ysgol, ac ni am sicrhau bod gan rhieni hyder bod yr ysgol mynd i trin a sicrhau tegwch a chydraddoldeb i bob disgybl, a hefyd bod ni'n ystyried ac yn rhoi ystyriaethau arbennig a chonsensiwn arholiad i bob disgybl lle bod yn berthnasol. A hefyd byddwn ni'n darparu gwybodaeth perthnasol i chi ar y broses apeliadau neu adolygiadau o'r graddau a bennir y ganolfan. Yn gyntaf, beth yw'r graddau a bennir gan ganolfan? Dyma'r graddau byddwn ni fel ysgol yn dyfarnu wedi seilio ar dystiolaeth clir sy'n cael ei gasglu yn ystod y flwyddyn. Bydd y dystiolaeth sy'n cael ei gasglu yn seiliedig ar themau neu sgiliau penodol sydd wedi cael ei amlinellu gan cybac mewn dogfennaeth sydd wedi cael eu cyhoeddi o'r enw'r fframwaith asesu cymwysterau. Bydd y graddau yn gyfannol ac yn adnabod barnau ffit orau, a byddwn ni'n cymharu'r graddau byddwn ni'n pennu yn erbyn disgrifiadau gradd mae cybac yn ei darparu. Ac mae'r disgrifiadau gradd yma yn unigryw i bob pwnc unigol. Felly bydd gradd disgrifiad A ar gyfer Cymraeg, bydd hi'n gwahanol ar gyfer maths, bydd hi'n gwahanol ar gyfer gwyddoniaeth ac yn Un peth pwysig mae rhaid i ni nodi bod y graddau bennir ganolfan, ni fydd y graddau yn cael ei dyfarnu ar sail potensial na chwaith rhagfynegiad athro, ac mae yna canllawiau penodol wedi dod o cybac yn arwain ni ar hyn. Felly, wrth bennu'r gradd, mae rhaid i ni edrych ar y dystiolaeth posib. Ac mae cybac wedi darparu manylion i ni ar y mathau o dystiolaeth gallwn ni defnyddio. So, bydd yna 3 dull gwahanol o gasglu'r gwybodaeth yma. Un o hynny yw trwy gyn-papurau wedi ei addasu, neu gallai fe fod trwy asesiadau di-arholiad, a fel fe'n sôn fyna lle bod yn berthnasol, oherwydd mae rai pynciau gydag asesiadau di-arholiad ac mae yna rai heb. Mae yna tystiolaeth pellach gallwn ni defnyddio hefyd, ond mae'n bwysig bod y dystiolaeth hyn yn dystiolaeth ddibynadwy, ac mae yna canllawiau penodol wedi dod o cybac i sicrhau bod adrannau yn deall beth yw tystiolaeth ddibynadwy. Ac mae tipyn o hynny yn seiliedig ar gyn-papurau, profion falle sydd wedi digwydd yn y dosbarth lle ni wedi defnyddio adnoddau o ansawdd cybac. Mae pob pwnc mynd i pennu'r tystiolaeth yn seiliedig ar y deunyddiau sydd ar gael. So mae cybac wedi cyhoeddi deunyddiau penodol a mae'r pynciau mynd i defnyddio'r gwybodaeth yna a'r tystiolaeth yna i helpu pennu'r gradd. Bydd y dystiolaeth ar y cyd yn helpu i ffurfio gradd ffit orau. Ni fyddwn yn defnyddio adnoddau sydd heb ddod o cybac yn ystod y cyfnod asesu sydd yn digwydd yn ystod yr hanner tymor yma. Un peth allweddol i ni'n teimlo bod angen i ni darparu'r gwybodaeth perthnasol i fyfyrwyr. Pa gwybodaeth sydd angen i ni? Wel, un o'r pethau pwysig yw pa gynnwys byddwn ni wedi astudio yn ystod y flwyddyn bydd yn cael ei asesu yn ystod yr asesiadau dosbarth. Yr ail beth bydd angen i nhw wybod yw pa asesiadau byddwn ni yn defnyddio i asesu gwybodaeth dealltwriaeth a'i sgiliau nhw, a hefyd un peth arall yw dyddiadau'r asesiadau. Mae yna rhai adrannau wedi darparu manylion o'r asesiadau am y tymor cyfan, mae rhai adrannau yn gweithio o wythnos i wythnos. Un peth pwysig mae rhaid i bob disgybl gwybod yw pryd mae'r asesiad a bod digon o rybydd ar gyfer y disgyblion mwyn paratoi ar gyfer unrhyw asesiadau. Y dystiolaeth bydd yn cael ei defnyddio, mae cwestiynau cyn-papurau, so mae cybac wedi cyhoeddi fframwaith asesu cymwysterau ac mae'r gwybodaeth am y themau sgiliau sydd angen mwyn pennu gradd.
Un peth pwysig mae rhaid i ni pwysleisio yw bod yr asesiadau dosbarth ni'n cynllunio nid arholiadau ydyn nhw. Ond mae'n bwysig bod pawb yn sylwi bod nhw'n cael eu gymryd o dan amodau rheoledig tebyg i asesiadau di-arholiad. Un peth pwysig i bwysleisio hefyd, os oes absenoldeb o gwbl, beth bydd yr athrawon yn gwneud yw sicrhau bod cyfle i ddisgyblion cwblhau'r asesiad. Fel ni'n sôn, byddwn ni bob ymdrech gyda'r cyfnod mor fyr, byddwn ni'n gwneud bob ymdrech i wneud cyfle i'r disgybl gwneud hynny. Ac wrth gwrs, gall nifer y darnau o dystiolaeth amrywio rhwng pynciau a rhwng disgyblion. Asesiadau di-arholiad, mae rhai cymwysterau yn cynnwys rhain, ond mae'n amrywiol yn ôl asesiadau cyrff-dyfarnu. Byddai rhai asesiadau pynciau enghraifft celf, mae lot fawr o asesiadau di-arholiad, so byddai'n cael ei seilio ar y gwaith sydd wedi cael ei gwneud yn y dosbarth. Nid oes gofyniad i gwblhau pob elfen o'r asesiad di-arholiad, felly os nag oes amser wedi bod i gwblhau yr asesiad yn llawn, mae'r athrawon gallu gwneud defnydd o'r gwaith sydd wedi cwblhau a gosod gradd ar sail y gwaith hynny. Mae'r asesiad di-arholiad wrth gwrs mae pwysoli yn bwysig a mae rhaid i'r athrawon cymryd hynny i ystyriaeth wrth pennu'r gradd. Enghraifft, byddai llafar yn pwnc fel Cymraeg, mae'r pwysoli, falle gewn nhw gradd A yn yr llafar a gradd gwahanol yn elfennau eraill. Wel, mae rhaid pwysoli mae'r llafar dim ond gwerth 20%, so mae'n bwysig bod yr athrawon ddim yn seilio gradd ar un elfen yn unig. So mae pob elfen yn cael pwysoli teg ar gyfer y cymwyster llawn. Mae athrawon yn gallu gwneud defnydd o dystiolaeth pellach a maen nhw'n gallu ystyried gwaith mae disgyblion wedi gwneud i atgyfnerthu asesiadau sydd yn digwydd yn y dosbarth. Ond fel fi wedi sôn yn gynharach, mae Cybac wedi rhannu canllawiau clir bod rhaid i'r dystiolaeth yma fod yn ddibynadwy. So i crynodeb o'r asesiadau a'r tystiolaeth, mae'r tystiolaeth yn cael ei gasglu i gefnogi pennu'r graddau yn gywir. Ni fydd y dystiolaeth yn cael ei defnyddio'n gosbol, ni'n marcio'n bositif a ni ddim yn cosbi os maen nhw wedi gadael gwaith mas. Ni'n marcio ar y gwaith maen nhw wedi llwyddo i'w wneud. A rydym am sicrhau penderfyniadau teg sy'n dangos cydraddoldeb ac yn ddibynadwy. Wrth gwrs, mwyn sicrhau hynny, mae rhaid bod ni yn edrych ar rheolaeth ansawdd o fewn yr ysgol. Mae pob aelod o staff wedi derbyn hyfforddiant yn yr ysgol a trwy adnoddau sydd wedi cael ei darparu gan Cybac i sicrhau tegwch a lleihau unrhyw siawns o duedd. Mi fyddwn ni yn yr ysgol yn cymedroli at safoni ar lefel pwnc, lle bydd yr athro yn marcio gwaith, a wedyn ni bydd sampl o waith pob athro yn rhan o broses cymedroli a safoni'r adran. O ran y samplu ar gyfer cymedroli, byddwn ni'n sicrhau bod amrediad o ddisgyblion a grwpiau mwyn sicrhau tegwch. Byddwn ni'n gwneud cofnod o'r penderfyniadau ar lefel pwnc ac ar lefel disgybl. Ac wedyn ni bydd gwirio ysgol gyfan yn digwydd lle byddwn yn samplu cofnodion penderfyniadau pynciol a gwiriad bod prosesau wedi dilyn. Ac ar ddiwedd hyn, byddwn ni'n sicrhau bod cyfle i disgyblion a rhieni i wneud cais am adolygiad neu apel yn erbyn y gradd a bennir gan ganolfan. Dyma rai dyddiadau allweddol. Fel fi wedi sôn, mae'r hanner tymor yma yn ynglwm ar dysgu ac addysgu a cynnal yr asesiadau. Ar ôl hanner tymor, mi fydd yna wythnos o broses gwirio ansawdd. Efallai bydd yna cyfle i unrhyw un sydd falle wedi colli asesiad i ddal i fyny yn ystod y cyfnod yna. Mae yna HMS wedi clusnodi ar gyfer dydd Gwener cyntaf ar ôl yr hanner tymor, lle byddwn ni yn gallu parhau gyda'r safoni a chymedroli.
Ac wedyn i'r wythnos ganlynol, byddwn ni yn parhau ac yn cyhoeddi neu cyflwyno'r graddau dros dro i'r disgyblion. Mae i lawr ar hyn o bryd fel dyddiad dros dro hefyd, oherwydd mae yna sôn falle bydd Llywodraeth Cymru am i bawb cyhoeddi ar yr un dydd, ond byddwn ni'n hysbysu chi am hynny wrth i amser mynd mlaen. Bydd cyfle ar ôl cyflwyno'r graddau i gwneud apel neu gofyn am adolygiad o'r gradd. A mae hwnna yn digwydd tan y 5 ar 20 o Fehefin. Os oes unrhyw cwestiynau pellach, mae croeso i chi i gysylltu gyda fi yn yr ysgol neu gyda pennaeth adran os oes unrhyw cwestiynau gyda chi am unrhyw pynciau o gwbl. Diolch yn fawr.